Eis-Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, entrega relatóriu servisu durante ninia mandatu ba Ministru Juventude no Desportu, Arte no Kultura foun, Nélio Isaac. Serimónia entrega relatóriu ne'e akontese iha segunda-feira, loron 3 fulan Jullu tinan ne'e, iha Lecidere, Dili. Tuir Abraão no Cosico Saldanha, buat hotu seidauk harii ho di'ak, liuliu maka baze desportu iha setór hotu-hotu, seidauk iha polítika iha nia governasaun ba iha área desportu nian, tanba rekursu umanu. Sujere reforma dari CPD nian, nia rekomendasaun CPD nian. Hanesan yang lebih iha área desportu nian, buat ida ne'ebé falta dezde primeiru governu, agora oitavu governu. Hotu-hotu seidauk konsege harii ho di'ak maka baze. Desportu iha baze. Nia aliserse, nia fundasaun. Hotu-hotu desportu. Hotu. Setór desportu. Jadi, ko'alia desportu iha baze ne'e, inisiasaun desportu iha eskola, iha lazer, iha komunidade, iha lei. Jadi, ne'e mak sistema, pelumenus, seidauk iha lei, iha polítika, iha. Mas nia governasaun ba área de desportu de baze ne'e seidauk forte, seidauk. Tanba rekursu umanu. Jadi, mak ha'u sujere atu ho nia kualidade saúde ba ministériu, ne'e bele ajuda iha foku ida ba iha. Iha área juventude, mak implementasaun polítika, planu asaun nasionál, planu asaun nasionál. Polítika uluk halo kedas iha governu, sestu governu. I foin iha oitavu governu nia rohan ne'e mak aprova planu asaun nasionál ida. Ne'ebé mak integra setór hotu-hotu, ne'ebé mak lori setór hotu-hotu, tau konsiderasaun ba juventude. Ne'e mak sujestaun hanesan mak implementa planu. Hamutuk ho haree vizaun, tanba ruma, planu ne'e ne'ebé iha ona planu, hanesan mak dezenvolve. Setór vitál ba ha'u rua ne'e mak iha ha'u sujere. Restu ne'e kontinuidade. Restu ne'e governasaun kontinuidade. Saida mak iha kontinua, saida mak iha hadi'a. Exelénsia Ministru, ami rua fahe malu mandatu ida-ne'e, ha'u halo relatóriu, mas halo relatóriu mandatu ida-ne'e, ami rua nia hotu hamutuk. No ohin mai fali, nia hatene di'ak liu saida-saida mak durante halo. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.